Apai. Forgive. Ngampun. And say, okay, good. I'm, I'm glad you tell me. Very good. okay, uh, ngampun ya aku gaga ati nuan madah ngagi aku manah. So that's what David did. Lalu nya utai dikereja oleh David. That's why he writes Psalms 51. Lalu nya kebuah iya nulis Mazmur 51. He says a broken and a contrite heart. Lalu ati ti remuk, ati ti ngemaruhka diri. The Lord will never despise. Tuhan enda sekali-kali ngenggaika iya. Now you understand? Diatu kita faham utai tu? Ah, that's the difference between a broken leader and not a broken leader. Bisi dua iti bida entara ketuai ti enda kala nempuh penusah iya enggau siku ketuai ti nempuh penusah. Saul was trying to protect his throne. Saul cuba ngelindung takhta iya, iya ti nyadi raja. But David knew that the throne in the first place was not his, God gave him. Tang David nemu, takhta nya, pangkat nyadi raja nya ukai enggi iya, tang Tuhan ti meri ngagai iya. If a leader try to protect their position. Enti ketuai nya cuba ngelindung kerusi iya nya. He will lose it. Iya deka lenyau kerusi nya. But a leader when he knows I have nothing, everything is given by God. Tang enti ketuai nya nemu aku tu nadai nama-nama, semua utai nya diberi Tuhan. Will keep it. Iya Tuhan deka meri ngagai iya. Amen. Why was Saul like this? Nama kebuah Saul baka tu? That's the first question. Nya mah jaku tanya Because keterubah ya. You don't want to ask question, I ask you question. Why Lalu is Saul like that? lalu enti kita ngai ngai meri jaku tanya, aku meri jaku tanya. Nama kebuah Saul baka nya? Second question. Ken, uh, jaku tanya nombor dua. Why God use Saul to train David? Nama kebuah Tuhan ngena Saul ngelatih David? Remember, Kingat. Bible says all leadership that is placed is by God. Kingat ku utai tu, semua ketuai ti dengkah ke nyadi ketuai nya Tuhan ti ngengkah iya ba endur nya. And that means David is under Saul. Reti leka jaku nya, David tu ari baruh Saul. And all leaders are supposed to train their people under them. Lalu semua ketuai nang pengawa sida iya diasuh nyikap bala ketuai bukai, ngelatih sida nya. According to God's principle. Nitihka prinsip atau ke atur Allah Taala. So the second question is why God choose Saul to train David? Lalu jaku tanya ke ke nombor dua tu, nama kebuah Tuhan ngasuh Saul ngelatih David? Okay, remember these two questions, ah? Ingatka dua iti jaku tanya tu, ah. The answer for these two questions will come when I begin to talk. Lalu saut dua iti jaku tanya tu datai lebuh aku bepun bejaku. But I'm going to make a statement right now. Tang aku deka meri statement diatu. Which my teacher made in my life many years ago. Iya nya cikgu aku ti meri madah ngagai aku belap lama ti udah berapa Bible taun ti teacher. udah iya tu pengajar ba Bible Bible class aku. I want to say this, in every one of our lives including myself, Aku ka nyebut utai misa tu, tiap-tiap iti pengidup kitai ditu nyengkaum ba aku empu, there is a Saul. Mesti bisi Saul. In each one of us there is a Saul. Lalu tiap-tiap iku kitai bisi Saul. That means even inside David there is a Saul. Reti leka jaku nya, indah di dalam pengidup David bisi Saul. So what is this Saul? Lalu jaku tanya, nama utai ke dikumbai Saul tu dah? So when you understand what is this Saul, then you will know why Saul act that way. Lalu enti kita faham sapa Saul tu, lalu dia kita nemu nama kebuah Saul beperangai baka nya. Three things I'm going to share what is Saul. Tiga iti utai ka dikunsi aku pasal sapa Saul tu. First, Keterubah iya. Before I say the first. You know, everything was okay in the Bible between Saul and David. Sebedau aku nyebut tu, ya aku nyebut tu. Semua utai okay magang antara Saul enggau David. You see, when Saul uh, uh, disobeyed God, Lebuh Saul tu ngengai nak, uh, nak taat ngagai Tuhan, God's presence left him. Lalu dia hadirat Tuhan ninggal ke iya. You see, every leader carry presence of God. Dinga tu, setiap-tiap ketuai ngemai hadirat Tuhan. Even when we sin and we repent, God's presence is with us. Indah lebuh maya kita itu berdosa, kita ngaku penyalah kita, hadirat Tuhan ngau kita ini dia. But when we don't repent, Tang lebuh kita nak bertobat, and we are arrogant like Saul, lalu dia kita itu sumbung baka Saul, the presence of God leaves us. Lalu hadirat Tuhan ninggal ke kita. When God's presence leave, another presence come. Lalu lebuh hadirat Tuhan nadai ba kita dia, lalu hadirat orang bukai datai kia. What? Nama dah. The presence of Hadirat siapa? Evil spirit. Kuasa pemetang. This is no longer the Holy Ghost, it is the ghost itself. Tu ukai uh, roh kudus tang antu empu. Yeah? I don't know whether you can do it in Iban, but No. English it sounds nice. And you know, his life was not easy. Kita nemu penghidup ia anak muda. And whenever David play music, Lebuh maya David main music ya. wow, he feel a little bit calm. Oh, ati ya saya kelega. He like David. Ya rindu ke David. He keep David. Ya uh, ngangau ke David ngau ya. Problem started when, you know, Penanggul datai kita nemu maya bukan ni? when David fight with Goliath, no problem yet. Lebuh maya David ngalah ke Goliath, oh, bedau bisik penanggul. When Goliath was defeated, no problem yet. Lebuh maya Goliathnya dialahkan, nadai penanggul. Oh, Saul say, wow, my kingdom safe. Lalu Saul mada, oh ya, perintah aku diselamatkan. But when they were going home, Tang lebuh maya si rakyat pulai. problem started because of woman. Penang, penanggul datai ketegai inau. Woman. Inau. All the women put up your hand. Semua orang kinok diri ke jari. Women start singing. Mayanya orang kinok belabuh belagu. You see, Kita nemu ha. men are so controlled by what women say. Orang kelaki itu amat-amat dikuasa oleh nama utai tersebut orang Indo. No matter how spiritual you are. Lalu berkeni kati sidaknya penumbuh penghidup rohani sidaknya. You see, I have no problem what other people say. Aku nadai penanggul nama tersebut oleh orang. And the Lord leads me, mightily to do many things. Lalu Tuhan ngenak penghidup aku mayuh nal ngerjau tai ti besai-besai. He speaks through me. Ya oleh berjakuk nengah aku. But when I go back home, Tang lebuh maya aku pulai ke rumah. if I see my wife's face sad, Enti aku medak mua bini aku nyak susah. my mood also change. Lalu mood aku megak tusah berubah. And when she says something, Lalu lebuh yang nyebut utai. when she says something, it either affects me for good or for bad. Tang lebuh bini aku tu nyebut utai. Utai nyak negau aku, ngemadas ke aku, tau ke ngerusak kini. Listen, I'm not talking down on women, huh? Dengar tu, aku nak ngemaruah kurang induk ah. I am actually talking up. Indah aku ngangkat ke sidak ya. You have great power, Kita bisik kuasa besar. especially your mouth. Lebih agi mulut kita. Agree, agree. That's why Solomon said, Nyak kebuah Solomon nyebut utai tau. With her own hand she will build a kingdom. Ngau Or jari, house, sorry. ngau jari empu ya uleh ngagak rumah. I did not give my life to entertain people. Aku nak merik penghidup aku tu menghibur ke penghidup penghidup orang. If I want to be entertainer, I will be movie star. Enti aku tu deka nyadika penghibur orang, aku tu nyadi pelakun. Ya, Palan Khan. What Khan? All the Khan. Palan Khan. Oh, Palan Khan. See all the Khan are famous. So. Laban mayuh orang Khan Khan tu amat temuka tekemuka enda. Huh? Only I can, huh? I got the look what? Only thing I cannot dance. Semina iti siti enda ulih kereja aku, aku tu enda ulih enggau orang Yeah. betanda. If I, if I dance, Jesus come back already. He said, please stop it, Talan, please. It's so horrible. You know. aku amat enda nemu amat enggau orang betanda. Coming back to this. So, I said, Lord, what should I tell to people? Lalu dia aku madah, Tuhan, nama utai ke patut dikereja aku ngagai orang dah. And I now say to them, friends, thank you for compliment. Aku madah ngagai sida iya, bakih terima kasih ke um, padah kita nya. But I pray that this word will change your life. Tang aku besampi awak ke leka jaku tu amat-amat ngubah pengidup nuan. You know when I will know it's a good message? Kita nemu keni aku nemu pesan nya pesan ti badas? Is the day after when you are practicing it. Iya nya sehari udah nya lebuh kitai ngereja pengawa jaku nya. That's effective. Lalu nya mah kesan iya. That's a good message. Nya mah pesan ti badas. We don't live for the praise of man. Anang kitai tu idup ketegal orang deka menyanjungi kitai. I tell you ah, it's not easy being a pastor of a, a, a same church every Sunday preaching in the same church. Lalu aku madah ngagai kita, enda mudah nyadi nyadi uh, pastor ba siti gereja tiap-tiap hari minggu orang ninga pesan kitai. Because the church member know the jokes already before the pastor say. Laban sekeda bala member kitai udah nemu jaku gaga gagai kitai sebedau pastor ini indah bedau nyebut. After 40 years the church pastor same in the same church. They even know the smell of the the pastor's fart. Ah, that one pastor's one. Pastor's guest. They know the pastor so well. Udah 40 taun pastor nya nyadi pastor dia, dinga tu. Indah kentut pastor pun sida nemu bau iya. Nya pastor kentut nya. Orang 300 orang eh ini bau macam pastor ni. The wife also know, the congregation also know. Bini nemu lalu raban mega nemu. It's not easy. Enda mudah. But if the pastor or leader or elder live for the praise of people, of the same people, there will come a time they don't say anymore. Enti pastor nya nyadi pastor laban ke deka disanjungi orang ulih orang, satu kali sida iya enda ninga sanjungi nya agi. So when they don't praise you, what happen? Lalu enti sida enda menyanjungi kitai nama ti nyadi dah? Oh, they don't remember me. Oh sida nyebut, oh sida duna ingat ka aku agi. They don't care about me. Oh sida nya enda ibuh ka aku agi. Oh, now new pastor come, young one. Oh diatu bisi pastor baru ke biak agi. Oh, got hair. Iya bisi pal, uh, buak. Got mustache. Bisi ragup. Taller than me. Tinggi agi ari aku. Handsome lagi. Sigat agi. All the young girls, ha pastor. Orang-orang ke indu ke biak sida, hai pastor. Senior pastor now become senior citizen. Senior pastor diatu nyadi orang tuai udah. Hai, this youth pastor. Haiya, youth pastor tu. I must put him in the right place. Aku mesti ngengkah ke iya ba endur ti betul. Pergi lubuk hantu. Pergi ngagai lubuk hantu kian. Hidup sama hantu. Lubuk hantu. Nama itu. Ah. Saya sampai sekarang saya heran apa bahasa lubuk hantu. Tempat kamu kah? Hey. Bukalah nama jadi Lubok Tuhan ke apa. Lubok Hantu. Ah, Pergi kau Lubok Hantu, duduk sana. Hah? Lubok Tuhan. Ya. You see, friends, we have to be very careful about praise of man. Dengar tu, baki ya. Kita mesti berjimat-jimat hari kita kak disanjungi oleh manusia. See, when I was young, Lebuh maya aku tu agi biak. I've already made a decision. Aku dah beri keputusan. I have a motto in my life, Aku bisa leka jakuk tema bak penghidup aku. and that is the motto for the ministry that I started called Frontliners Ministry. Lalu tu jadi ke jadi ke tema penghidup aku, lalu jadi ke tema siti pelayanan aku front Frontliners. frontliners pelayanannya. I'm the senior pastor of RGBC, but I also started a ministry called Frontliners. Ya, ya, ya senior pastor Reservoir Garden tadi, tang ya mega numbuh ke siti pelayanan di kumai frontliners ministry. And the motto is famous in heaven, feared in hell. Lalu lalu motonya tadi ianya awak kita temuka terkemuka bak serga lalu dikenakut ke bak, bak neraka. Bukan terbalik ya. Anang anang terbalik au. Huh? Famous in hell, feared in heaven. That is terrible. Anang terkemuka bak neraka lalu dikenakut ke bak serga. Anang pakinya au. This one famous in heaven, Lalu kita terkemuka bak serga dia, berberita Feared dia. in hell. Lalu dikenakut ke bak, bak neraka. So what about earth? Tang bekeni bakal bak dunia. Heaven, hell? What about the middle? Lalu serga, neraka, bekeni bak tengah-tengah tu dah. We don't need to be anybody. Dengar tu, anang beberi bakau orang bukai, berberita bakau orang Doesn't bukai. matter anybody knows us or not. Kak yang orang bukai nemu kita tok kena. Where do I get the scripture for this? motto? Bekeni dini nual aku ngambil ayat tu dah. It's from that parable of the talents, Ya nyak dia ambil aku ba Jakub sempama. where the Lord says to the one who has done well, Come, enter, you faithful and good servant. Lebuh ya Tuhan madah ngagai orang ti cukup taluk ngagai ya. Oh tamak ngagai aku anak terkerinuk kaku. Amen. Amen. Enter, you faithful servant. Tamak kita ti taluak kaya, nemiak ti taluak kaya. Enter. Tamak Because that is living for the praise of that one. Labannya mah ngemai kita ngagai kita ti disanjungi oleh Tuhan. I want one praise only. Aku semina dekat ke siti ajak sanjung sanjungan. That's what I want to teach you. Nyak mau tekad dajal ku ngagai kita. Live for that one praise. Lalu awak ke kita itu hidup bak dunia tu laban kita dekat menyanjungi Tuhan. Then you can last through the distance in your leadership. Lalu nyak baru kita itu ulih jadi ke pimpin ke, ke jadi ketua datai ke penghujung. Live for one person and one person. Live to entertain him. Lalu awak ke kita itu hidup ketegal siku orang tu aja. Awak ke kita itu hidup laban kita itu dekat ngemesai ke namanya.